Ke viso wa lofa mai i le kalesia fo ina o ile i a teia fai mo na su i le tuna ko i a teia le kalesia ma te ufia le ai sunila le ai so o la ko se ma nuni ko se tasi le fa pena ia o ia le pona tasi le ran tasi fa mo mo pe no va ina o lua fa mo tasi le ali tasi fa tu tuan, tasi fa so, tasi le tua, o te maa o te taumara, o le o le le umara, o le pui le umara, ma o lo tonu o le atu taumara. E mata lasi na rafa, a tasi la wale ha. E mata lasi faiva, a tasi la wale. Mata lasi na mamana, a tasi la wale tua, o le la tu tua, lue, i mea uma, o te rata. Olele, o trai o iatu o goa o taumara. I rei o tau sa o vai e tusuna mo raa, o para o nai o tau. I rei o roto maurana, i le ala manu, i male o sa. Ma i o tau tau whai tai, whapari pale le tasi, male roto. I le tā ofi o tau, le roto o nā te stasi. Lare na, i le no tanga na while. O iei tu tino e tene i tono le kalesia, o le tino le o Jerusu. O iei fo i nā nofa Jesu. Ai ua le tusa nā luenga a te rata. Peta, o i nā ua whātumu nai, ma ati nā ai le kalesia, o le tino le, o no nā nofa, ma la luenga Jesu. O nisi nei, o tiki ma whaiwa whaatea kono e aorawa o tōmuru tu. Ia whaare atu, yo langa ke sepo, o lea mi o tua, ma le tu mau whamau. Ia whaia whona tō vaenga ma la tō pito la au, le whao mau popo ina lea, tāpo ina whaiteu. Le mea lo whola inai, le whaatua tua lana e kāresi. Ia mese o whono tanga mo la whanga, o lo whaona i le usi sai, o le kalesia i lora. Ai mase lapa o le nei. Ia o tau awai i la dona a le kalesia, o le au natu le i la ai, a le ari. E mai o tau whasasani i le tausina, o le lafu mahoe i tonu o alotu. Ia whai hoi o tau mataitai ma whātonu tonu o ngā lona whātino a le kalesia. Ia whai hoi o tau ma sui le kalesia i tonu onu. Ngā lona lautene a tangata o Yesu. O nene a awai o ofisine i a te o ofisine. Pēnua e tatino atu ea. O Yesu lo uruari ma le whao. E lua te tautonu ea, ua pala una o lua e le tua eara na le kalesia e le tofi o tiako. E lua te whola atu ea. Ona le sosoani na i le atua, o le hao ua whaia i ne ngā wea, i le mai o ngā manwhamau. E o lua tani mai, ua mā tantonu, ua mā whola atu. O te walaatu sona whare tusi se i sāwea mare tāma. Tātou tukaro, ia tua sisi e se, o mātou tamau i la, me tuina mai o la lei le whātua o ia, no la vāo i Jesu Christo, le mea mawhaora o tangata. Mo mea o ia maau mea uma i nau e kalesia. Ma nawa i whoro o ngātua i e uma o awa hauna nei. E o mātou tōwhia i whaiwa ma ngā wena o ti a kono. I e whamauria mō i mau o ngātua ngānu. I nei ia
na whaasiri-siri i lea uma le matakupu i lea tua lo tātou whaola. Ia roto whawai ngā lofa i ngā ua i ngā mena. Ia roto naunaro i o la ai ātakau. Ma ia naunau i le whaawa i uma le malo o le tua. Ia whawai ngā ua le lofa tunoa. Nā te tau awe ai manako o tanata i o uma i a la atakau. Ma ia la nofo sauni pēr whamako na whana tai ma fisoasoani. A whaia la whonatana le kālesia i atu i nātu i a ngā ua le poto ma le whamasino tonu. I ne ia la whamasino ma whai whai una e pēi o e ua la maua le mako whau o te miso. A ngā due i lau lau ai i e whamamā saumia o la roto mo lau saumia pa ia. Ia tu mau la ua ia ke riso. Ina ia le whaamai o iai na māruena le lei. A ia whaalia pēa o la whaawa onga le lei i lau lafu māmoe. Ma ia whaamalosi, ma māia ngā, i le tāla i nātu, tāla le lei, na le ri i whaola. Ua i mai ai ngā ua uma le ori i le ri inga mana kukana. Ina ia ngā sa ini le manuia o lale tālesia ma le ri inga o swafa pa ia. I le loto e tasi ma le mata o whau e tasi. E ala i a Jesu Kristo o mata o i. Amen. Ele swafa o Jesu Kristo e ala le kālesia mātou tawirai o rua i mui koto te akon. Rima whai me sue pūlenga e watu ka marama whawhai. Ia masi mai, koe te rima o